Baibal ca ka van rel lai. Minung thong tampi cungah khan zumhawktlak na sinak kha na langhter peng ko, sihmanhsehlaw an pale sualnak man kha an hnu i a hung ummi an fale cungah khan na tlunter fawn. Nannih cu Pathian mi nan si. Amah nih an dawt hna i an thim hna. Cucaah mi zawnruahnak, zaangfahnak, toidornak, nemnak le lungsaunak kha nan i aih awk a si. Pakhat le pakhat lungsi lonak nan i ngeih tikah pakhat le pakhat i ngaithiam u law i bawm u. Bawipa nih an ngaihthiam hna bangin pakhat le pakhat nan i ngaihthiam lai. Caan chia lakah caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian min hmasa bik ah thangṭhat si ko seh. Dawthnihnak ah van chim ka duhmi cu kan pastor te thawk in hika ah caan ting kho dingin caan hmang kho dingin ka rianṭuanṭi hawi simi CE department in hruaitu vialte cungah siseh kan pastor te cungah hin ka lawm taktak timi kha van chim ka duh. Cun pathumnak ah van chim chap ka duh rihmi cu Zarhnih chung bak caan pek bakin rethei i khin in thaba i khin in kan fale kan naule lungsau tein a kan cawnpiaktu CE kan sia siamah te cungah hin lunglawmnak tampi kan nei timi kha ka hin van langhter chap ka duhmi a si. Cun dotlinak ah van chim ka duh rihmi cu hika ah hin Pathian zaangfahnak in ka dang dang ah hin caan ka hmang ve tawn i khuai ah um lonak chat hi a um tawn. Khuai ah um lonak chat i i pumh hi thinlung khin zeidak a baumi khi lo tawn i nihin ah Pathian nih thaw kan chuahpiak i Sia Pu Thawng a naule vialte siseh amah Sia Pu Thawng cungah siseh lunglawmhnak tampi kan nei timi kha van chim ka duhmi a si. I ka rianṭuannak le ka konglam hi cu ka chim ti lai lo. Chungkhar cia kan si ko caah khan kan caan nih a tawi ko caah khan a tawi khawh chung tawi in Pathian bia tu kan i hrawm hna lai timi te kha van chim ka duhmi si. Nihin ah kan fale pulpit cung an kai tikah hin nu le pa hna zeitindah khua nan ruah cio cu ka thei lo. Kei nih ka hmuh hna tikah hin sining hi aa dang cio. Kan sining aa dang, kan ruahnak aa dang tikah hin ka ngaih a chiat zawn, kaa lawmh zawn khi si. Zeicahtiah kan tlangtar hi a ṭha taktak. Hlanlio zumtu hna cu zultu hna cu zeitindah an rak i pumhkhawmh tawn? A rummi nih an ngeihchiah vialte kha an zuar i an sin i a sifak bikmi, a ngei lomi kha kei ka ngei lo hi ka bawm u ti au a hau lo. An zo hna i an sin i a si a fak bikmi bawmchan a haumi kha an zuan hnawh tawn ti si. An huam taktak. An kong kan rel hmanh ah zeitluk in dah vanram tluk khi lawh hnga kan ti. Nihin kan tlangtar ah kan thil thuam ṭha taktak khi si. I nihin ah kan fale kan hmu hna tikah hin an sining aa dang cio. Nu le pa nih kan fale hi aa dawh khawh chung dawh in thil ṭha khawh chung ṭha in ser kan duh cio hna. A ser khomi kan um, a ser kho lomi kan um. Mah tikah hin ka lung a nuamh zawn, a nuam lo zawn khi a si. I nu le pa hna kan tlangtar bangin sawm kan duhmi hna cu na mit nih na hmuhmi kha na rian a si. Chawva tampi kan neih zongah van ah kan kalpi kho lai lo. Zeitluk kan rum zongah, zeitluk kan fim zongah, zei bantuk degree kan ngeih zongah van ah kan i kalpi kho lai lo. Natein kan i kalpi khawh hnga dingmi cu na ngeihmi na fimnak, na ngeihmi chawva, na thilti khawhnak kha na pawngkam i a ummi na zuanhnawhmi kha Pathian nih a duhmi cu si. Cucaah cun ni thaizing ah biahmaiṭhi ah van chim ka duhmi cu kan fale nan hmuh hna tikah khua tampi ruat hna usih tiah sawm kan duhmi hna a si. Nihin ah thawngṭha bia ngaih kan thiamnak ding caah tlang ka van i tarmi cu nu le pa tuahsernak a zuntu fale asilole fale caah thlaici tuhtu nu le pa timi tlangtar in kan i hrawm hna lai. A tawi khawh chung tawi in kal khawh ka van i zuam lai. Bible ca ka van rel lai. Bawipa cu thangṭhat u. Bawipa a ṭihmi cu milunglawm an si. A nawlbia zulh a nuam in a theimi cu lunglawmmi an si. Cu bantuk mi hna fale cu ram chungah hin miṭhawng an si lai. Miṭha mi hna fale cu thluachuah hmumi an si lai. An innchungkhar hna cu an rum lai. An rum an lian lai i khuaawng an pemh zungzal lai. Nu le pa nih fa kan neih tikah kan fale hi chunmang tampi kan manhpiak hna. Mi zeipaoh mihrut minga a simi zong nih hin a fanu a fapa hi hmailei ah bochanmi siseh ti hi a duh bakmi si. Mah cucu pheh awk ṭha lomi nu le pa i kan lungput si. Ka uar tukmi kan pa pakhat nih a chimmi bia cu nihin tiang hin ka philh kho lo. A liam cia kum hra a chimmi si nain kei cu mu ka fale hawi an lawhnak ding a si ahcun ka fale an fimthiamnak ding a si ah khan cun lam zong ka phah ko lai ti. Ka ning a zak tuk ko zongah mi lung ka rual ko lai ti. Ka nun hi a ka suk taktak. Aw, nu le pa ciocio ah hin pei ruahnak a rak lo hi ka ti. Nihin ah tunai ah hla an sakmi kha nihin hi kan fale sersiam caan a si. Na fa zeitin na sersiam ve? A biapi. Zei he dah a lawh? Kei cu tahchunhnak ka van lak lai. Motor he aa lo. Ka hin Rangoon ah kal kan duh tikah motor mawng pa pakhat kha kan bochan i a thiammi ti kan zumh bakmi hna sin lawng kan i cit ve. Motor mawng pa nih a kal i a ngu sual cun lamthlang a rilh si ko. Nizan zong ah Aizawl lei ah motor a ril sual i Chin nu pakhat anmah Mizo mi pakhat a thi. Cu bantukin kan fale hi nu le pa nih ṭha tein kan mongh thiam lo si ahcun mu atu mongh caan a simi na mongh thiam lo a si ahcun tu hnu kum hra kum 15 ah na mitthli an tlaktertu si te lai. Na ngaih an chiattertu si te lai. Tu hnu kum hra kum 15 ah na lung an lawmhtertu ding Pathian hmai le minung hmai ah na hmai an hngaltertu ding ahcun nangmah kha nu le pa kha kan biapi bakmi si. Bawipa cu thangṭhat u. Bawipa a ṭihmi cu lunglawmmi an si. A nawlbia zulh a nuam i a theimi cu lunglawmmi an si a ti. Mi zeidah an i lawm ti? Bawipa a ṭihmi ti. Bawipa nawlbia zulh a nuam in a theimi ti. Nang ta, nang le kei ta Pathian hi kan ṭih taktak maw? I ruat hmanh. Bawipa, Bawipa kan timi hi cu Bawipa tiah kan auhmi thla kan cam lenmi Pathian nih hin na thlacammi ka thlacammi leh ding ah hin Pathian a ṭihmi kan si maw? Abraham kha zeitluk in dah Pathian a ṭih ti ahcun mu amah kong hmanh a si lo Sodom le Gomorrah kong bak hmanh ah khan thla a cam ah khan zeitindah cam Bawipa hiti hi kan nawl rih ko lai na thin hung sawh hlah ti Pathian thinhun zeitluk in dah a ṭih Bawipa mah te cu kan hal rih ko lai i na thin hung sawh hlah mu tiah thla cam nang le kei ta zeitindah thla kan cam ve Bawipa ma cu ka pe ma kha ka duh ma cu ka tuah piak ti ma kan cam ka fanu Hniang Chang nih nai ah ka pa cauk ka herh i cauk kha maka dawr ah um i maka cun pahnih ka duh lai mu rak ka lak piak ti ka fa ra ta ri ka ti Pa le fa kan si ko na tein fale nih hringtu nu le pa a meng pek phung a si lo. Na ning hngal hlah. Nu le pa cungah ning hngal hlah mu, a ṭha lo. Na duh a si ahcun ka pa, ka cauk a dih cang caah ka cauk te hi ka herh i cuka dawr ahcun ka duhmi te a um. Mah te cu naa chawh le pa ka cawkpiak te mu ti. Mah kha ngaih zong a nuam. Ka ti. Mah ka chim rualrual khan khua ka ruahmi cu keimah minung santlai lo hmanh nih ka fa nih a duhmi thil kongah vei anih nih cun bochannak he a ka hal kho men. Kei nih ka rak ngaihmi cu ninghngal khin ka rak ngaih. Aw thla ka cammi hi Pathian ca ka ning a hngal tuk sual maw ti ka ruat. Pathian hawikom bak a simi Abraham nih thla cam tikah zeitindah a cam? Bawipa, hi te hi kan hal lai i na thin hung hlah mu ti. Pathian minung hna nih hin Pathian an ṭih dan hi khuaruahhar taktak khi si. Nihin zumtu aa timi, a fel bak aa timi, a tling bak aa timi hna nih kan thlacam hi ta. Pathian nih a cohlang hnga maw? Mi zei pawl dah aa lawm a ti? Mikip a ti lo mu. Bawipa a ṭihmi cu milunglawm an si ti. A nawlbia zulh a nuam i a theimi cu milunglawm an si ti. Nu le pa nih kan fale ca thluachuah tampi kan halpiak hna. Saduhthah tampi kan neihpiak hna. Cu saduhthah a tinter khotu cu nu le pa kan si lo maw? Na ngeih leng luangmi na thilri hi mit ṭhep lo kar a lo sual lai. Na ta ka ta pakhat hmanh um lo hi. Cucaah nu le pa u le nau hna, kan fale kan ṭhithruai hna tikah hin Pathian ṭihzah bu tein a ṭhihruaimi zumtu kan si maw ti hi a biapi takmi si. Zeidah kan neih, zeidah kan ti khawh timi kha biapi lo. Pathian mithmuh ah kan chungkhar hi zeitindah kan ṭhithruai timi hi a biapi bikmi si. Pathian nih a rem bak lomi cu zei dah si amah zei rel lo hi si. Minung hmanh nih hin mu zei i rel lo hi i fahsak bak si. Pathian hi um hlah selaw zei kan i rel lo ruangah hin aa that ding lawng te aa nawng ding lawng te kan si. Kan bia hi kan i dolh i kan dolh khawh lo bun aa dolhmi lawng te kan si. Amah cu zeidah aa rel ti in chim a duhmi tampi kan um lai. Ka hei chim duhmi cu Pathian ṭihzah lo hi nun hi ṭih a nung taktakmi khi si. Zeitluk tiang na cun kan fale cung tiang khin a kalmi si. Kha Bawipa a ṭihmi le Bawipa nawl zulh a nuam in a theimi cu milunglawm an si. Zei ruangah dah an i lawmh ti ahcun cu bantuk mi hna fale cu ti. Cu bantuk mi hna fale cu ram chungah hin miṭhawng an si lai. Miṭha mi hna fale cu thluachuah hmumi an si lai. Meika zawn ah miṭha timi te ka van char ta lai. Pathian a thei cang i Pathian a ṭihzah tak cangmi minung nih cun mu zeitluk in a hlan minung a chiat a khat zongah khin a minung hawi cungah ṭhatlonak khua khang ngam ti lo. Zei ruangah? Thluachuah petu hi Pathian a si ti kha aa fian ca a si. Nang le kei tak kan i fiang maw? Kan duh zong duh lo zongah mu 70 80 lawng a nung ding kan si. Kan nun chung belte ah hin kum zeizah dah na nun timi kha biapi lo. Na nun chung tawite ah hin zeidah na tuah i na chungkhar na fale caah hin zeitin na kaan na hlanpi timi kha biapi deuh. Zeitluk kan ṭhat lo zong ah hin Pathian a thei cangmi nih cun tuah kan duh tukmi zong kan tuah ti lo. Mi ṭhuat kan duh zong kan ṭhua ngam ti lo. Mi volhpam kan duh zong kan volhpam ti lo. Nai ah ka fale an group te khi hawi le kom te group te an nei. Kei hi ka fale an phone hi ka check tawn hna. Atu kan chan i chan ṭhalo a si tikah nan hmu hna lo i si a cheukhat nu le pa nan hmuh ko hna lai nan fale an si lo caah a si. Nan mit i a hmuhmi ngakchia nu ngakchia pa 13 in 15 karlak tete hi denrai he kuak he zu he nungak he duh chungin aa chokmi nan hmuh len ko lai. Mah pawl lakah aa tel nak hnga lo ti hi ka si khawh chungin aa zuammi ka si tikah hin ka fale phone ka check hna. A caan ahcun dictatorship khi ka lo tawn, anashin khi ka lo tawn. An cakuatmi ka rel tikah holh dawh lo an hmanmi ka hmuh i mah group kha left ka ti. Kannih cu Pathian minung kan si, Pathian chungkhar kan si caah holh dawh lo a hmang dingmi minung kan si lo. Chuak ka ti, a group bak in a left ko. Kan tlangtar ah zeidah um? Pathian mi nan si ti. Pathian mi kan si ahcun kan pawngkam ummi kan chungkhar, kan nupi le kan fale, kan vale, kan fale nih siseh, kan ṭuan hawi siseh, khoika kan phaknak kip ah hin Pathian mi kan sinak kha kan langh peng ding ah khan kan i aih peng hau. Abraham nih hin Pathian hi zeitluk in dah a rak ṭih ti ahcun mu a fapa neihchunh te Isak te kha a hal kha. Ka pa, thil dang hin a ka hal khawh ko. Keimah zong hin a ka hal khawh ko. Ziah ka fapa thengtheng te hin a ka hal tiah a let lo kha. A pek sian bak. An kal cuahmah bu hin a pa thinlung hi cu mu minung fa cio minung a si ve Abraham kha Nangmah le keimah bantukin fa a daw taktakmi, nangmah le keimah hnak a daw deuhmi si zei ruangah a fapa kha a fapa can hmanh si lo, a tupa can si cang. Tar hnu a ngeihmi si i sik cu chim hlah. Ka fa rawl kan ei lai ti hmanh ah hin bianem lawng a chawnh hnga dingmi khi si. Pek ding ah aa thawh ko. Nang ta Pathian kan ti, Pathian nawl zulh nuam kan ti, Pathian kan ṭih kan ti, zumtu kan i ti, Pathian caah tinsi na um rih sual maw? Kha kan bia sau lai i Bible ca ka van rel lai. Minung thong tampi cungah khan zumh awk tlak na sinak kha na langhter peng ko. Sihmanhsehlaw an pale sualnak man kha a hnu i a hung ummi an fale cungah khan na tlunter fawn na ti. Mah hi ka chim duh hnawhchanmi cu si nihin ah ni thaizing ah hika a rami vialte nu le pa nih hin kan lung ah hite hi tang seh ti ka duhmi cu na fa ca lo hma kaupi tuk law ti kan duh. Na fa thluachuah hmuhter na duh ahcun nangmah bak kha biapi. Nu le pa hna nangmah keimah bak hi kan biapi. Kan fale an hung cuza te lai i an cuza tik lawngah khan anmah lam te ni sial la an lungfim te lai ti hlah. Mah tikah cu a tlai tuk te lai. A tlai tuk lai. Zeicah Bible ca zong a um. Na fale cu an no rih lio ah chimhring hna. Cuti na tuah lo ahcun an rawhnak dingah na bawmh a si lai ti. Kei cu kan nu he kan i um hlan ah kan i ton hlan ah nupi ka ngeih tikah timi chunmang ka rak ngei. Bible siang kan rak kai ah Christian family timi subject hi kan rak cawng i mah ahcun chunmang tampi ka rak ngeih i campui kan tuah hin chungkhar ka dir tikah timi ca hi khi essay kan rak ṭial i kei hi tlam nga ka rak ṭial. Ka siangkai ṭi hawi pawl cu tlap khat hmanh an khat kho lo. Zeiruangah broken family na ṭhangmi ka si tikah hin chungkhar ka thok tikah cun matihin siseh ti saduhthahnak tampi ka rak ngei. Ka rak ṭial i a kan chimtu kan professor nih na ca hi keimah bak nih kaa chiah lai ti. Mino hna, nupi ka ngeih tikah, va ka ngeih tikah timi chunmang na ngeih lo ahcun nupi thim zong nan thiam lai lo, va thim zong nan thiam lai lo. Zeicah minung cu kan i tinhmi hmang khin kan i timhmi he aa tlakmi pawl kha kawl a si tawn. I cucaah chim ka duhmi cu nupi ka ngeih tikah fa ka ngeih tikah cu bantuk lawng ka ngeih lai ti hi thla ka rak cam. Kan nu he kan i um sin bak ah thla ka cammi cu a pawcung ah kut ka chuan i Bawipa fanu fapa hi nangmah nih pek lawnglawng ngeih khawhmi a si caah na ka pek hnga dingmi fa paohpaoh hi na sinah a phan ṭhan hnga dingmi vawlei cung kar hlang hna hmanh selaw na dawtnak a thei hnga dingmi lawng ka pe hna tiah thla ka rak cam. Nangmah an thei lo tu ding, nangmah zei an rel hnga lo dingmi, nangmah an ṭih hnga lo dingmi fa cu ka pe hlah law falo zong ka rak um, ka umter ko tiah thla ka rak cam. Nau kan cuan hlan bak ah mu. Zeiruangah chunmang tampi ka rak manhmi a um. Zeicah? Vawlei ah saupi a nung ding kan si lo tikah atu sifah harsat hmanh ah kan fale nih hawi kan hngar hmanh ah khin nu le pa lung a fak tuk cu mu. Zungzal hell ram i kal dingmi cha cun neih lo kha ka duh deuh. Job nih a ti bangin ka chuah lo kha rak ṭha deuh ti bang khan hell ram kal hna ding fa nak cun ngeih lo kha ka rak i thim deuhmi si. Cucu zei ruangah ka fale ka dawt tuk hna caah khan si. I nu le pa hna na tuahsernak ka tuahsernak hi a biapi taktakmi si. Nihin ah performance an tuah. Zoh a nuam taktak tiah nan hmuh lai. Zoh cu a nuam bak ve. Zeitluk in an re thei. Kan fale zong an re thei. Kan siasiamah zong an re thei. Hi lakah nu le pa tampi khuaruatmi nih hlutnak tete nan kan bawmh tikah hin kan i lawm taktak timi van tenh chih ka duh. Hmailei zongah hi bantukin thazaang kan chuahpiak rih u law Kan fale ṭhanchonak ding caah cun kan si khawh chung i zuam hna usih tiah sawm kan duh hna. Cun pakhatnak ah tuan deuh ka chim bang khan Pathian ṭihzahnak in chungkhar i kar hlanpi hna usih tiah sawm kan duh hna. Zeicahtiah na fanu na fapa ca thluachuah a hamtu hi nangmah na si kha philh hlah. Na tuahsermi hmang nih khan na tuahsermi theitlai kha na tuhmi kha na fale nih an zun hrimhrim lai. Mah ruang cun cawnpiaknak zong ka chim tawnmi pakhat kaan nolh chih ka duhmi cu thluachuah hmuh ding zat ka hmuh lomi hi zei ruangah ti ahcun ka nu le ka pa nih kan pi le kan pu nih Pathian zei an rak rel lo ruang khan rak si. Cucu khuazei dah ka thei? Hi tunai ka van relmi kha si. Bible siang kan rak kai, Bible study kan tuah i ka hin minung thong tampi cungah khan zumh awk tlak na sinak kha na langhter peng ko. Sihmanhsehlaw an pale sualnak man kha a hnu i a hung um hnga a hung ummi an fale cungah khan na tlunter fawn. Cucaah cun nihin nan hmaika a dirmi hi sualnak a duh lomi ka si lo, ka duh bak. Korea kum nga leng ka va um, mino kan si, nungak a duh bakmi ka si. Atu zong he kuak a duh bakmi ka si, zu a duhmi ka si. Vawlei ka minung hawi nih an tuah khawhmi vialte tuah a duhmi ka si. Ziah ka tuah lo, ziah kaa thim lo ti cun hina pawl ka tuah ahcun ka fale thluachuah an hmu lai lo ti kha kaa fiang. Thopian a hmangmi minung zong ka si kaa hngal. Ka kalnak kip ah nungak mui dawhdawh ka hmuh hna ah ka lung a zuang zam ti zong kaa hngal. Thopian a fawite ziah ka hrial. Ka thi san i a duhmi ziah ka hrial ti ahcun pakhatnak Pathian ka ṭih ruangah pahnihnak ka chung in a chuakmi ka fale vialte nih thluachuah hmu hna seh ti ka duh caah a si. Nu le pa hna, thluachuah hram a simi hi Pathian a si. Cucaah cun na chungkhar hi zeitindah ka na hlanpi ti hi a biapi ngaingai. Vawleicung phaisa tampi na ṭawhpiak khawh men. Nain mu, na fale thluachuah hmu ding ah hin a ṭawtpiak komi nu le pa hi kan tlawm te. Vawleicung sining in a tuamhlawm khomi tampi kan um kho men. Thluachuah hmumi Bible ca nih mi thluachuak a timi fale a tuamhlawm khotu nu le pa hi kan tlawm te. Cucaah nihin ah sawm kan duhmi hna cu nu le pa hna nifa kan nunnak ah hin Pathian ṭihzah bu in chungkhar hi kar hlanpi hna u si tiah sawm kan duh hna. A donghnak ah Bible ca ka van rel ta lai. Nannih cu Pathian mi nan si. Amah nih an dawt hna i an thim hna. Cucaah mi zawnruahnak, zaangfahnak, toidornak, nemnak le lungsaunak kha nan i aih awk a si. A ṭhat ning cu. Mah hihi kan chungkhar kip cio i nunpi hmanh u si. Halkha khua hi a khupthar kan leh ko lai. Chinram hi a khupthar kan leh ko lai. Hi tlangtar hi biakinn ca style in kan tarmi si lo mu. Nangmah ca tarmi si, makha philh hlah. Pathian minung hna nih cun zeitindah an i tuah tawn? Bible ca khi an an bai hat i an chungkhar zapi an bai hat dih i an kalnak kip ah mah cucu an chim peng. Cucu chungkhar tlangtar an nei tawn hna. Kannih hika ah hin kan biakinn ah tlangtar kan nei a ṭha taktak. Zoh dawh in tar si loin kan nunnak ah lang seh ti hi sawm kan duhmi hna a si. D.L. Moody nih a chim tawnmi pakhat ni thaizing ah chim ṭhan ka duh vemi cu Mexican ral a thawh lio ah hin nufa an um. Nuhmei an si i a fapa cu atu bantuk tlangval note si kaw ral doh a duh ve i ralram ah a lut hnik. Ralkap a lut hnik tikah a nu nih ka fa ralkap na luh ding ahcun Khrihfa lut ta a ti. A duh lo. Ka nu ralram ka kal i ka rak kir hnu lawngah ralkap ka lut te lai tiah a ti. A si lo ka fa lut ta ko a ti. A duh lo. A lut a kal lai tiah cun a nu nih a pa nih a rohtakmi hna nazi pakhat te ma hihi na pa nih a kan rohtakmi nazi si tiah a pek. Bible ca pakhat note in aa ṭialmi lawng te pahnih mah te cu a pek. Nazi na zoh tikah nazi 12 a tlin fate hi hringtu na nu nih thla an campiak timi kha philh hlah ti. Cucu Khrihfa a si lo tikah Bible ca rel ding zong aa tim lo amah zong nih a chim. D.L. Moody sinah a chimmi a si. Ka nu nih a ka pekmi Bible ca cu rel ding ah kaa tim bal lo kaa sanh sawh ka nu hnangamnak ah ti. A kal. Ralram ah cun a va phan i hmaisuang ah cun thlali a rauh hnu ah Mexico lei nih an rak nor tuk cang an kah tuk cang ti zei ti awk an an thei ti lo an van a sang cang. Mah ahcun kan ṭhu ko ti. Mah khan nazi ka van zoh sual i 12 bak si ti. Mah bak ahcun aw ka nu nih hin Atu theng te hin thla ka cam piak ti hi mah nih ṭhawnnak a ka pek ti. Mah cun kan pu sinah ka kal i kan pu zaangfah te minute 10 hrawng ka din ta lai a ti. Nawl a hal e vai din ta ti a kal i hmun hriang ahcun khuk bilin thla cam. Ka nu i a zumhmi a Pathian nihin ah na ka khamh lai ti ka zumh caah rak ka khamh hrimhrim law rak ka veng hrimhrim law hin ka kir tikah Khrihfa ka lut lai nangmah an bia tu ka si te lai tiah thla a cam. Pathian nih a khamh bak ve i himbawm tein kar hlanpi i D.L. Moody sinah a chim. Cucu Mexican ral a dih hnu ah khan a si. I chim ka duhmi cu nu le pa hna, na fanu na fapa caah hin thla voi zeizat an cam. Chungkhar thlacamnak te lawng na rin. Zingzan thlacamnak te lawng na rin. Voi zeizat dah thla na cam. A biapi taktak mi si. Siang kan rak kai ah kan siapa pakhat mino sinah cu ka chim tawnmi si. A siangngakchia nih zei an rel bak lo i a lungfak tuk i siaci sinah a kal i siaci ka siangngakchia pawl nih hin zei ah hmanh an ka rel lo caah kaa phuak lai maw zeitindah tiah a ti tikah ra ti na siangngakchia hna caah hin Pathian hmai khuk vei zeizat dah naa bil bal ti an caah hin vei zeizat dah thla na campiak hna ti ka campiak bal lo ti va kal va campiak Nu le pa hna, kan fale hi milian mingan siseh ti hi kan duh tuk hna. Kan duh tuk na tein nihin ni ah atu a rami hika a ṭhumi vialte hna za ah 70 cu nan fale kong a lungrawkmi nan tam deuh cang lai. Zei ruangah? Kan i kan tuahmi kan i timhmi pei kan i palh cu. Thluachuah a petu, kan nunnak a sersiam khotu, te le fa kan petu Pathian zei rel loin kanmah pumpak seremnak ca khuasa lawngte kan si caah a si. Cun pakhat te ka van nolh ta lai ka siaherh ca khan nuva hna pahnih an fapa Augustine timi hi a um i a zia chia ngaingai i a sual ngaingai i an lung a rawk tuk i thla an campiak len mitthli he thla an campiak len Khrihfa bishop sinah an va kalpi i kha bishop kan fapa Augustine hi a zia a ṭhat nakhnga a nun aa thlen nakhnga thla kan campiak tiah an ti. A rak timi cu a hau ti lo ti. A ṭha chinchin. A hau ti lo ti. Zeicahtiah cun a nu le a pa bak nih pei nifatin te mitthli he thla nan campiak cu. Nan fapa hi zoh te ko u. Zeituk can tiang dah a sual khawh lai? Rak zoh u, aa thleng hrimhrim lai. Nu le pa thla nan campiaknak bak ah aa thleng te lai ti. Cucaah nu le pa u le nau hna, nihin ah sawm kan duhmi hna cu na fa caah hin vei zeidah thla na campiak? A biapi takmi si. Na chungkhar, na fanu, na fapa caah, na va caah, na pasal caah hin chungkhar na ṭhithruainak ah hin zei zoh in dah na ṭhithruai tawn? I nihin ah sawm kan duhmi hna cu Pathian kha zoh ko usih. Pathian ṭihzah bu tein chungkhar ah kar hlanpi hna usih law kan fale caah zohchunh tlakmi, kan fale nih ṭihzah awk a tlakmi nu le pa si ding hin i zuam hna usih tiah sawm kan duh hna. Kan dihlak caah Pathian i thlaw kan chuahpiak ko seh.